Il re Salomon ur volè ben a un grum di feminis forestis, in plui de fie dal faraon, moabitis, amonitis, edomitis, sidonesis, ititis, di chei popui che il Signôr ur veve dit ai israelits: No lareis li di lôr, e lôr no vignaran chi di vuatris, parcè che a divoltaressin di sigûr i vuestris cûrs de bande dai lôr dius. Ma Salomon si peà cun lôr par amôr. Al veve 700 principessis come feminis e 300 concubinis. Cuant che Salomon al deventà vieli, lis sôs feminis a divoltarin il so cûr de bande di altris dius, e il so cûr nol restà plui dal dut cul Signôr so Diu, come che al veve stât chel di so pari David. Salomon al lè daûr di Astarte, la divinitât dai Sidoneis, e di Milcom, vergogne dai Amonits. Al fasè ce che displaseve al Signôr e no lu ubidì in dut come so pari David. Al è in chê volte che Salomon i fasè sù un santuari a Camos, vergogne di Moab, su la mont a jevade di Jerusalem, e a Milcom, vergogne dai Amonits. E compagn al fasè par dutis lis feminis forestis, che a ufrivin incens e sacrificis ai lôr dius. Il Signôr si inrabià cuintri di Salomon, parcè che il so cûr si jere divoltât dal Signôr, Diu di Israel, che i jere comparît dôs voltis e i veve inibît di butâsi cui dius forescj, ma lui nol è lât daûr di chest ordin. Alore il Signôr i disè a Salomon: Za che tu ti sês compuartât cussì e che no tu âs stât al gno pat e ai ordins che ti vevi dât, sta sigûr che ti puartarai vie il ream e jal darai a un dai toi fameis. Dome che no fasarai chest fintremai che tu sês in vite, par rivuart di to pari David, jo jal cjolarai di man a to fi. Ma nancje a lui no i gjavarai dut il ream, i lassarai a to fi une tribù, in gracie dal gno famei David e di Jerusalem che ai sielgiude. Il Signôr i burì un nemì a Salomon, Adad, l'Edomit, de gjenazie reâl di Edom. Dopo che David al veve batût Edom, cuant che Joab, sorestant dai soldâts, al jere lât a soterâ i muarts e al veve fat fûr ducj i mascjos di Edom, Joab e dut Israel a vevin stât li 6 mês, fin che no vevin fat fûr ducj i mascjos di Edom. Adad al jere fruit in Egjit cuntun grop di Edomits che a servivin so pari. Adad in chê volte al jere un fantaçut. A partirin di Madian e a rivarin a Paran, a cjolerin daûr si un pôcs di oms di Paran e a lerin in Egjit dal faraon, re dal Egjit, che i dè une cjase, lu sigurà de bocjade e i metè a disposizion ancje une tiere. Adad al fo simpri cjalât di bon voli dal faraon, che i fasè cjoli la sûr de sô femine, la sûr di Tafni, la grande siore. La sûr di Tafni i parturì so fi Genubat, che Tafni e tirà sù tal palaç dal faraon, e Genubat al vivè tal palaç dal faraon dutune con la genie dal faraon. Cuant che Adad al vignì a savê in Egjit che David si jere indurmidît vie cui soi vons e che Joab, sorestant dai soldâts, al jere muart, i disè al faraon: Lassimi partî, che o voi te mê tiere. Il faraon i disè: Ce ti mancjamo culì di me, che tu âs gole di lâ te tô tiere? I rispuindè: Nuie, ma lassimi lâ. Ve il mâl che al fasè Adad, al cjapà in assè a Israel e al regnà sore Edom. A Salomon Diu i stiçà come nemì ancje Rason, fi di Eliade. Al jere scjampât di li dal so paron Adadezer, re di Zobe. Altre int si jere dade dongje di lui e al jere deventât un caporion. Al è in chê volte che David ju fruçà. Rason al cjapà Damasc, si stabilì ventilà e al regnà parsore Damasc. Al restà in rotis cun Israel par dute le sô vite di Salomon. Gjeroboam al jere fi dal efraimit Nebat di Zerade, sô mari a jere une vedue di non Zerue. Al jere famei di Salomon e si rivoltà cuintri dal re. Ve la storie de sô rivolte. Salomon al stave fasint sù il Milo, a stave colmant il slambri de citât di David, so pari. Chest Gjeroboam al jere un om di rivuart. Salomon al viodè cemût che chest om al saveve il so mistîr e lu metè sorestant di ducj i lavorents de cjase di Josef. Al rivà che Gjeroboam, sint saltât fûr di Gjerusalem, al sò fermât pe strade dal profete Achie di Silo, che al veve une manteline gnove cree, e a jerin dome lôr doi te campagne. Achie al cjapà la manteline gnove che al veve intor si e la sbregà in 12 tocs. Po i disè a Gjeroboam: Cjolti sù 10 tocs, parcè che il Signôr, Diu di Israel, al dîs cussì: Ve che o ai puartât vie il ream de man di Salomon e ti darai a ti lis 10 tribûs. Lui al varà une tribù in gracie dal gno famei David e di Gjerusalem, la citât che o ai sielzude fra dutis lis tribûs di Israel. Chest parcè che mi à butade di bande, si è ingenoglât denant di Astarte, la dee dai Sidonees, di Camos, il diu di Moab, di Milcom, il diu dai Amonits, e nol à cjaminât pai miei trois, fasint ce che i leve ben pai miei voi, ni metint in vore lis mês leçs e i miei ordins, come so pari David. Ma no i tirarai vie di man a lui il ream, parcè che lu ai metût princip par dut il timp de sô vite, in gracie dal gno famei David, che o ai sielzût e che al à metût in vore i miei comants e lis mês leçs. O gjavarai il ream das mans di so fi, e tal darai a ti, ven a stâi lis 10 tribûs. E cussì i lassarai a so fi une tribù, par che il gno famei David al vedi simpri un lampion denant di me a Gjerusalem, la citât che o ai sielzude par meti il gno non. Jo ti cjolarai, par che tu regnis sun dut ce che tu volarâs, e tu sarâs re sore Israel. Se tu ubidissis a dut ce che ti ordinarai, se tu cjaminis pai miei trois, se tu fasis ce che al va ben pai miei voi, metint in vore lis mês leçs e i miei comants, come che al à fat il gno famei David, alore jo o sarai cun te, e ti fasarai sù une cjase che ten, come che i ai fate a David. Ti darai Israel, e o umiliarai la gjenassie di David par colpe di chest fat, ma però no par simpri. Salomon al cirì di fâ murî Gjeroboam, ma chel al partì e al lè a parâsi in Egjit, di Sisac, re dal Egjit, e al restà in Egjit fin che nol murì Salomon. Il rest de storie di Salomon, dut ce che al à fat e la sô sapience, no isal scrit tal libri di Ats di Salomon? Il ream di Salomon a Gjerusalem e sun dut Israel al durà 100 agns. Daspò Salomon si indurmidì vie cui soi vons e lu soterarìn te citât di David, so pari, e so fi Roboam al regnà imprin di lui.